dusanzwe dukora yabari urunani kafobe bwonyene kiure rufatikanje n'andi mashira hamwe tukabandanya tuganira tugira ivyo bita bikorwa byo kuganira kibure ibikorwa byitwa vya plaidoyer kugira ngo ahantu tubona ko hakira gahaze haheze ico gihengeri giheze kihave aha twoshaka kuvuga sezerano ryitwa protocole de Maputo rifatiye cyane kuri rya sezerano rya charte africaine des droits de l'homme relatif aux droits de la femme. Aha rero Uburundi n'ukuri iyo ngingo bwarayisinye mugabo ntibwaheze ngo mubandanye buyishire mu ngiro burundu mugabo rikaba ari novuga itegeko ryiza mugabo ahaniniya turabona yuko ari itegeko rishigikira gose n'ukuri kandi neza muri rusangi gateka ku mukenyezi